Berdad asina cu nos ta participando den e Interexpo Congreso. Awe mainta el a wordo inicia cu un toespraak di Staatssecretaris Van Huffelen y despues nos ta hayando varios presentacion di varios onderzoek a wordo haci. E tema di e aña aki ta igualdad den Reino y, por ehempel, nos por a wak oradornan cu a presenta scriptienan of onderzoekennan cu nan a haci ariba, por ehempel, e tratadonan di belasting cu e cumplimento cu ta diferente, esnan cu tin tratadonan di belasting cu paisnan y otronan cu no. En todo caso, Hulanda si cu tin e tratadonan aki versus e islanan. Tambe nos a haya presentacion y di e topico ariba locual cu ta e aspecto climatologico, e Acuerdo di Paris y tambe e cumplimento y desaroyonan pa locual cu ta e islanan, den e caso aki pa locual cu ta emisionnan. Na ultimo, prome cu e pausa un rato pasa, nos tabata tin un presentacion pa locual cu ta e topico di enseñansa. Hopi interesante. Pakico boso lo trece atrobe un biaha mas ta tin un refleho ariba e retonan cu nos como isla tin pa locual cu ta e aspecto aki. Un cos cu nos no tin cu kita fei bista, cu tin un necesidad hopi grandi. Nos no a haya oportunidad ainda pa haci pregunta na e persona, dus na e presentador, pero esey lo pasa un djis caminda cu mi lo desea di trece e topico dilanti pa locual cu ta e desaroyo no solamente di, por ehempel, infrastructura, pero tambe oportunidadnan cu hopi biaha e paisnan tin cu nos no ta haci uso di dje ainda, por ehempel, fondonan di Union Europeo, cu recien nos ta wak Aruba ta desaroyando su mes hopi riba esaki, por ehempel, un Erasmus Plus. Nos no tin cu laga, en todo caso, e situacion cu por ta ta precario den enseñansa. Na Aruba e aspecto social tin un influencia hopi grandi ariba e desaroyo di enseñansa. Nos no tin cu laga esey demotiva nos of descarta ku tin oportunidatnan ku tòg nos por, ya, hasi uso di nan, vooral finansieramente, pa tòg keda purba mantené lokual ku ta e, ya, e sektor di enseñansa tòg un tiki motivá. Realidat ta, na final di dia, si nos wak e tres tópikonan prinsipal ku a wòrdu presentá awe mainta, nos por konkluí ku nos no ta zo ver ainda di tin e igualdat ei den Reino. Kumplimentu ku tratadonan manera nos a papia, desaroyo riba e tratadonan di belasting, e tratadonan di emishonnan pa lokual ku ta e Akuerdo di Paris, dus lokual ku ta e parti aspekto klimatológiko, ora nos papia di enseñansa, tin un desbalanse grandi den Reino i nos ta tambe rekonosé kiko tur por wòrdu hasí i manera semper mi a bin ta bisa nos tin ku enfoká riba hasi esakinan akshonnan real. Pero tambe e ta bon ku nos ta trese esaki den un setting asina, pasobra bo kinan bo tin mayoria di e stakeholdersnan esunnan di mas importante, representantenan di Eerste Kamer, Tweede Kamer, representantenan di Kamer van Koophandel, mi a wak tambe di otro islanan. Nos tin diferente stakeholders sinta den un sala unda ku no solamente pregunta kritikonan ta wòrdu hasí, pero tambe ideanan ku ta bin dilanti. Pero mas ku tur kos pa nos komo parlamentario hiba esaki bèk i hasi di esaki tambe un akshon konkreto i spesífiko pa nos islanan.